Hello again, mga par na walang mga boto. Aadi na liwat ako hini yana. Kay makalagbo na naman kita, gid daw hini nga part. Kay baga, kailangan na naton na ipasuri, ipasuri talaga. Siyempre, diri mangangalimtan, uy, agoy. May-ada ngay-an humiling hi Cooper, hura niyo teddy bear, pero ido ito. Siyempre, diri naton mangangalimtan it aton motorcycle hand gloves kay hin kapapasui, siyempre, kailangan naton iton. Dapat diri ito ginkakalimtan. Kay sige gud la, bisan nagmomotor, kailangan gud naton hini mag-video para maupay naton vlog-vlog kunuhay. Kay bisan kita hini pumulikdang, makaon na la kita hini graba, di ba? Ngan pag sumimplang, amo pa it magmamaan, di ba? Waray, kay amo gud kita hini, kailangan naton mag-video, di ba, guys? So, adi na ngay-an ako hini yana ha mall. Bali, ha atubangan gad la hin mall an akon kakadtuan, pero didi ko na la iya gin-parking kay siyempre mapapaso man didto ha gawas. Mas maupay iton safe gihapon iton aton motor. Diri iya mabubulad. Kay it motor, baga it tawo, kumbaga kita, baga napapasuan, di ba? Ginuuhaw nga nag-iiritom. Iton motor, amo gihapon iton. An pintura nakupas, kumpirmamente ginpapasirakan. Naintindihan niyo? Bali, adi na ngay-an, tikadto na ako ini kay matabok la ako nga diha, ano, sulod hin mall, Robinson Mall. Kasi paggawas niya, atubangan na, bali lusot-lusot la ini hiya. Pero mas maupay na ini adi kita ini maagi kay siyempre aircon. Pa-aircon-aircon gud kita hin talagudti. Yawat na la mahuragutay. Bali, adi na ngay-an ako gawas, nakatabok na ako hin mall ha sulod. Pero nga diha gawas, waray pa ako makatabok hin kalsada. Matabok pa la ngay-an ako hin kalsada. Agi daw, paghinay daw, Idoy, dida, kay bangin ka matatse, ambot la ha imo. Kay siyempre, ha pedestrian lane gid kita maagi, kay para hira pumara. Kay amo iton pinakatuhay nga pagtatabok, mga intoy. Diri kay matalabok ka, waray pedestrian lane. Pag mabunggo ka, ay, kay kasalanan nimo. Diri iton mga kuan. Amo ngani may pedestrian lane, kay adto ka matabok. O, di ba? Bali, kun didi ko ngay-an igpaparking hi Sky, o, di ba, kasirak-siraki. Didi mabubulad hiya. Waray kuan, atop an parkingan. So, adi, tikadi na ngani kita ini ha igbaw, agi daw, bagan ginkukulba ako nga diri ko maintindihan. Bali, kuan ngay-an, makadi ako ha kuan, ha dental clinic. Bali, mapa-check kita hini naton ngipon, kun ano na inin postura hini naton ngipon, kay baga, naihaay naman kita hini waray pagpapa-check hini nga aton ngipon. Bali, kikitaon ni Doc kun ano iton problem hit ngipon, kun anong kailangan, ipapapasta ba or ano, di ba? Kailangan iton. Para masuki pirmi iton aton hininga, diri kay nakaon ka pirmi hin tae, agi daw. Bali, adi, nagintagan na kita hin baga murmidyasay ngan hin hairnet. Kasiring ko man ini puro nga tanan ha ulo, kay para ha tsinelas man ngay-an ini duduha nga pink. So, adi na kita sulod. Bali, adi na, nagre-ready na. Pero ginkukulba talaga ako. A few moments later. Adi na gad man hin mga pira ka oras, hin kapapauli gud man ha lubot, ha likod, ambot, di ak maaram kun hain pa iton mapaul. Kay baga naihaay gud liwat, kay 2 ka oras mahigit liwat, oy. Kay iha, kay damo pa an ginkuan ha akon ngipon. Siyempre, ginpastahan it iba, pero okay la, mangilo-ngilo gad ini an akon ngipon yana, pero okay la, at least, okay na, para gad man diri maubos it aton ngipon. Bali, adi ngay-an ako Robinson Mall, umihi anay ako ngan flex-flex. Ta siyempre, makaon kita hin halo-halo para mas okay iton aton kuan, ngipon. Ngan ma-try naton kun ano ba talaga inin kuan hit ngipon nga gawa ni Doc, o, di ba? Okay baya an gawa ni Doc kay magaan it iya kamot. Kay adi na, makaon anay kita, siyempre, pampahagnaw, kay ha gawas hin kapapasui naman la. San-o daw la mauran, ngayaek man, kakamay-ada na kita ini bungan balhas ini nga hin kapapaso. So, amo gad la adto, napawala ako. Bye-bye.